Besoy? Ito lang. 6:39. Love you. Love you. Besoy? Happy ka naman? Hmm? Sige na, picture yan sa Yan. Ganda. Happy ka naman, Besoy? Kaya ka naman? Tama yan na! Ha? Ha? Happy birthday. Happy ka naman? Love ko yung Besoy ko. Thank you sa lahat. Thank you sa lahat ng ganito sa trip natin. Thank you. And ayun. Sobrang love ko yan. Tsaka, sorry if yun. Nag-aaway tayo. Kahit mga simpleng bagay lang. Teka lang. Ganda Ano yun? Forever ka na love yung Besoy ko. Besoy. Will you marry me? Mahulog! Ay, naku! Ako maglalagay sa'yo niyan eh. Will you marry me, Besoy? Ha? Diyan sa kabila. Love you! Forever na yan. Love you. Wala akong masyado masabing speech. Kasi love ko lang ang Besoy ko eh. Kaya kinakabahan ako. Ha? Love you. Gusto ko sana i-announce sa lahat eh. Kaso baka bigla ka mag-no eh. Love you. Tama ko pinilip. Kagabi lang to, no? Grabe. Tinan mo, okay pa? Love you. Uy, away pa rin kita ha. Ala. Kuyan! Ano ba? Yan. Yan. 1, 2. Ayun nga dapat na cheers.
Sure. Ako pa ba? Oh. Okay. Can you take a picture of a video? Just a video. Yes, soon to be bride and groom. Yes, congratulations. So we're not doing Yes, everybody. One kiss from your couple. Come on. Isa sa iba. Luto oh. Chocolate. Selfie, selfie. Para maganda selfie. Cheers! Bagsak ang princess eh oh. Tulogins.